Leni pano ndi Panyasa Voice Box timabwera pano kamba nkhani za ndale sitimaona mbali sitimaona chipani ndi anthu ambiri mati mwapita ku page ya Bakili Muluzi TV maona pa comments amene kuti ayi Bakili Muluzi TV the best TV in Malawi ena molinadira mati ayi TV ndi yomweyi sitikusintha chimene amapangira zimene zichole kuti Bakili Muluzi TV nthawi zambiri akaponya nkhani imaoneka kuti nkhani ija imakhala yoona ndi mkulu ina pano kuti aya Malawi akulu achatu musapope kwambiri ine ndikuwuzani chinsinsi chake cha Bakili Muluzi TV kuti nkhani Bakili Muluzi TV amazitenga kuti tikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti mvere mkulu amene akulongosa kuti chinsinsi kapena kuti chizimba cha Bakili Muluzi TV chagona pati ndi akamaliza mati mutuza maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box kuti mkulu amene akamba zoona kapena amene akuluwa amangodana nayo wa Bakili Muluzi TV mutuza in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Chinsinsi cha Bakili Muluzi TV mwina anthu ena simachidziwa. Bakili Muluzi TV amagwiritsa ntchito social media pofuna kuti mwina apeze nkhani mwina zimene zangochitika koma anthu simunaziziwe zimenezozo ma website ake alipo amene anthu amatha kupeza nkhani zimene mwina olo newspaper olo ma radio olo any other social media influencers muona akuzilemba news zimenezo zimakhala online. So advantage ina imeneyo amayitengerapo ndiyonena kuti Amalawi ambiri amangosatira zimene zagwa pa social media. Let's say wina wake wangokamba nkhani kandi pa WhatsApp basi kankhani kachandu kutrenda zimene Amalawi amangosatira kuti tione kuti ma WhatsApp mu anthu aponya chani, pa Facebook pa anthu alemba kuti chani. Koma mukapita pa intaneti kwamba kusaka ndithu ma website anthu amene amakonda kukamba nkhani zosiyanasiyana kapena ma investigative journalist amene amakonda kuyala nkhani zosiyanasiyana zimene akupanga investigate maiko osiyanasiyana including Malawi. Iye uja amakawerenga pamene paja ndi akaziwerenga amathamanga ndikupanga ma video take ticha ndikuponya akaponya. So people think like ameneyi ndekuti amazisatira adi ndithu ndekuti amalowa deep nkati kupanga investigating nkhani. He is not an investigator, that guy. Amene amamva nkhani ngati mene mungamvere inu ndine kapena mene tingawerengere inu ndine kati kapita pa ujeni pa journalist pa investigative journalist pacha makamaka iye amakonda kufasa pamenenso ena feti mafasa timawerengapo nkhani zambiri mbiri zimene mwina ena simunaziwerengepo simunazimvepo chifukwa choti ndinu anthu oti mulibe bando simungathe kulowa pa intaneti nkwamba kumasecha nkumawerenga nkhani. Ena amatha kukhala kuti bando yali nayo komano kuti alowe ayambe kusecha nkhani awerenge tikuchitika zotani anthu ena zimenezo samalabada alibe nazo ntchito. Koma kwa munthu amene amakhala chidwi ndi kufuna kumamva nkhani kuti kodi kuziko kukwagwanji pali makode amene maujeni ngati amiji amapereka nkhani zawo before kuzipanga publish mapeza zoti niwe mwaziziwa before iwaja kuzika pa online eugene yawo page yawo pali a Nation pali a Times a Zodiac anthu amene ajawa umati amangokuchosera kaya pano pandi bwanji mambuyo mama kuchosera 50 kwachi ukapanga pin imeneyo yeti ukapanga dial number imene amakupasani yoti muzilandira nkhani zimene zangochitika kumene before iwaja kuzipanga publish nkhani zawo zijakandi pa online ujeni yawo amapezeka zoti inuyo akuziwisani kale. So it's the same nimene amapangiranso anthu ena ndi ma website yawo ukapangako login umapezeka kuti kulandira nkhani zimene osanazituluse. So you are able to know zinthu before anthu ena. So ngati watenga zinthu zijaweyo nkuzilemba ngati ndiweyo kapena kuzifotokoza ngati ndiweyo who are investigating on that matter, it looks like ndiwe dolo ndiwe munthu wozindikira kwambiri chifukwa chani nkhani zija mmazazipezanso kuti mwina mwake amanyuzi ena ake azitani azazilemba later on iweyo after iweyo wafotokoza nkhani zako zija wapangati ma video tako ticha after mwina some 3 to 4 days kuzoonano kuti a newspaper aja azisindikiza kapena ama radio azifotokoza. So nimene zimakhalira. So Bakili Muluzi TV nkhani zake zimene amazakamba zooneka kuti izitwa Bakili Muluzi TV ujana nena
ndi zinthu monga zonena kuti iyeyonso information ya zinthuzo wayitenga pa website ya anzathu amamapanga za utolankhani koma wazofufuzafufuza. So iye uja akapita pamene pachapa akakawerenga nkhani zija amazitenga ndikuzikonza mwa mtundu wake wa iye kuti zimveke bwino, kuzitchakula ndikuyikamo msinjiro zina zake zoti zinthu zija zimveke mumaoneka ngati kuti iyeyo ndi amene ali investigator wa nkhanizo, amene sisali choncho, wangotembenuza ndi kusintha zina ndi zina ndikuonjezeramo propaganda. Chifukwa nkhani zijayeyo chakazimva ndimene zalembedwera amaona to nkhani zitu zikufunkana mafananira ndi zakuti, ndiye kuti pali chani, ndeti pakuchitika izi pakuchitika izi pakuchitika izi pakuchitika izi, ndiye muzapeza kuti nkhani imene akufotokoza iyeyo yes yachitikadi, komano mukayiona nkuyimvesera ndimeneyo jamayifotokozera nkhani jachitika mosiyana ndimeneyo jamafotokozera. Muzampange study muzaona kuti zoonadi imapeza kuti nkhani imene amayikamba ija yachitikadi, kapena wayikamba lero after 2 to 3 days mwayimvadi kuti m'maradio kwachitika nkhani yakuti yakuti m'manyuzi. Kwamene angayilembeke m'manyuzi ndi mene anayifotokozera muzapeza kuti zimasiyana ifo chona kuti iye nkhani anayiziwa pachiyamba, anayiwerenga before anyuzi aja kuipanga publish, ndikukaonjezera msinjiro zake za mapropaganda, ndi nkhani ija imakhota imayamba nomamveka ngati kuti zimene alemba manyuzi zija zimene zande zosamveka koma zomveka ndi zake zifati zake zamayikamo mapropaganda amene amakhala ali against anthu ena ake amene iye akusemphana nawo pandale. So zimene anthu amaona ngati kuti Wabakili Muluzi TV amene is the best TV, amene amakamba zoona, amene no, palibe choona chimene iye amakamba. Akakamba choona ndiye kuti nayenso wachita kuwerenga ndi zomwe ama newspaper ma investigative journalists alemba pa ma website yawo. Zimene zizi ma investigative journalists alipo ambiri worldwide amalemba nkhani zawo ndikuziponya ma website mwawo before anthu mwina musanayambe kuziona m'maradio, musanayambe kuzimva m'maradio, musanayambe kuziwerenga m'ma news, iwo aja makhati pa website pawo pachaponya, chifukwa website yawo simakhala yaulere, imakhala yolipira. Ndiye ngati wewe wakwanisa kumapezeka kuti uli ndi kandalama kuti umatha kulipira ku website yawo ija kumawerenga nkhanizo, kapena uli ndi bando yoti umatha kukwanisa kupanga login ma website mwawo ndikumawerenga nkhani zimene zikuchitika kapena zazomwe akuchita, fali pali nkhani zina zimamaponya kuti waja they are under investigation, sanabwere ndi conclusion, nkhanizo zidakali nkati akufufuza ndondomeko amene akuyendera ndimene chilichonse amaponya pamene pachi. So ukakhala ochenjera ngati Wabakili Muluzi TV umazitenga nkhani zija ndikuziphika bwinobwino nkuyikamo msinjiro zako, ndicho linga chonena kuti zikapita kunjako anthu akamakamva iweyo makhangati nonda amene uli ngati oyambirira kuitulusa nkhanizi, ndiye anthu fachero ayikamo zokomesera zako amakhala nazo chidwi nkumamva. Ndiye anthu amazamba nomakhulupirira ngati kuti zimene akunena Wabakili Muluzi ja ndizoona after nkhani ziyazamba kutumphuka mwina ama news aja amba kutulusa zamba kubwera poyera ndamati ananena atu izi Bakili Muluzi TV as if he is the one who is investigating those people. Amene uja sonkhani amangomva amangowerenga nawo akatero aziziphika, inu mukamabwera muzipusisika. Zimene ndinapanga kafukufuku wanga ndikumpeza Wabakili Muluzi TV kuti kuli amene nkhani amazipeza mwa mtundu wanji, chifukwa nanenso ma website mwambiri ndi malowamo ndimawerenga nkhani zambiri, koma fati zambirizo zimakhala nzosapsa, singamabwere pano ndikumazilengeza nkumayankhula momwe mwene ndikuganizira basi ndikuyamba kumapanga foti anthu ena ake ziliko zowaosawa akabambewa zina zakhala zikumaponyedwa apa, zina nzona kuti timazipeza kumeneko. Ndasazakunamizeni amene ya